Assalamu alaikum. Tuáñr laifor mazé óiteba ói giyé goi, óiteba ehón tuñí dhufi asó, yíanor mazé aijja añí ze topikor uore hotá hoiyúm, yíanor uore ar zudi no fode ói tákileyó cámne zaiyaré lof faiba. Endikka cómoi aiyé manúic uggúa loi bicí close ói zagói. Ze honó manúic, óiteba íba tuáñr friend, óiteba íba tuáñr girlfriend. Manúic híbar loiyaré ekká gorí hotá no hoilé, manúic híbaré ekká gorí no dekíle bicí depressionot fori zaigói añára. Depression hínottú uçí ailé, uçí aite añáráttu ki gorá foribó? Zucce añára remove goittó saidde tákile añárar depressionoré. Añáre yá uggúayo no dekíle táki no farito, añár loi ekká gorí hotá no hoilé yá uggúayo táki no farito. Kintu erimma cómot aái zagói, zeéñtte niki añára call di, héeñtte añárar calloré ignore goré. Añárar namoré foijjonto ignore goré ítara. Héeñtte añáráttu ki gorón sa, what should we do? Agottú yián báfo, tuñí yá uggúare kissú búl goijjó né báfo, yá uggúa loi kissú hosúri goijjó né báfi só, zucce tuáñre ignore gorédde ói tákile. Tuñí call do, ótoba call dekí baziyo ignore gorér. Ótoba tuñí yá uggúare onlineot dekór, onlineot dekí baziyo tuáñr SMS reply no der. Héeñtte añáráttu ki gorón sa? Héeñtte añáráttu eénnan gorón sa, fottí uggúa maincé uitaré ebe like goré de, ze niki attitude loiyaré táke, nizor attitude loiyaré sób somoi táke, manúic íbaré dassé bicí interest goré. Ehón bottoman ziín manúic asé íne. Saiyó na, tuáñra sairgúa fañsgúa fúañijja asó, hínti ekzon best, ze niki bicí ki deháibo, attitude deháibo, hítare beggúne interest goré de. Tuñí kintu beggún loiyaré monottú sáda cúda gorí mato, kintu tuáñr aró honó interest nái. Tuáñre aró óitoba dhakibó de, fool dhakibó de tuáñre. He is mental, héen hoibó de. Mentality somosya asé bála manúic íbattú, héen hoibó de. Uitaré bicí interest de de, ze niki nizor attitude loiyaré táke. Te tuáñttú héeñtte ki gorón sa, tuáñre zudi uggúa maincé call do, call receive no goré, ignore goré call, tuáñr calloré. Héeñtte tuáñttú tuáñr attitude dahá foribó. Tuáñttú ki ói za foribó? Rag dahá foribó. Óitoba tuñí rag dahái no faró deri noó, ammá de. Ekká gorí obinoi óile gorí saá foribó tuáñttú. Zeéñtte niki tuñí ignore gorá cúru goríba, tuáñr uzu priority bicí táibo yá uggúattú. Ekbar one gorí saiyó. Zuicce fol faiyó de tákile, please knock me after 2 years. 2 bosór fore añáre knock goríyo zuicce, héndilla zudi óiye de tákile tuáñr life or mazé. Ki fúañijja fúain, ki ofúañijja fúain, ki girlfriend, beggúne fosón goré de attitude ola maincóre. Saiyó na. Manúic íba bicí mate, fúañijja íbattú bicí mate. Bái, fúañijja goré de kiyólla zano né? Bicí matibolla. Arekkán sual onorare, onora haré best friend dhako? Best friend uitaré dhako de né, tuñí ekkán hóraf hás gorór, tuáñre hásanor mazé bol der. Ze hásanor zoriya tuáñr foroborti future olla bicí harmful óibo. Fúañijja fúañijja hás yíanolla tuáñre ki goré? Bicí bol de. Tuñí ítare best friend dhako de? Náki best friend uitaré dhako de, zeéñtte niki tuñí ekkán depressionot foijjó, tuáñre buzáiyaré depressionottú bair gorí loi aiyé, náki ítare best friend dhako de? Añí best friend dhaki de uitaré, zeéñtte niki tuñí ekkán depressionot foijjó, hínti ósse tuáñre depressionottú bair gorí buzáiyaré aní fare, ítare dhaki de añí best friend. Uitaré best friend no dhaki, añí ekkán ham gorír ze ham mane zodi añár future olla harmful óibo. Héte zudi héçe bol diyé tákile añí hítare best friend no dhaki. Ar uitare best friend no dhaki añí. Añár fúañti gúitto giyé. Añár fúañti óitoba cúndor cúndor zagar modde gúitto giyé. He is not my best friend. Héte añár best friend no. Héte añár fúañti gúille, añár fúañti boille, añár loi hotá hoilé ekkebaré good feeling goré de. He is not my best friend. Hítare honóttu best friend banabólla kucíc no goijjó. Tuñí nize yó no zano tuáñttú houwá fúañijja asé de, tuáñttú houwá best friend asé de. Zeéñtte niki tuñí ekkán celebrate goittó só, tuñí ekkán kúcir uggúa party goittó só, héeñtte tuñí confuse ot fori zogói. Háre háre dhahaiyum, kiyólla zano né? Tuáñttú uggúa list nái de tálla. Tuáñr monor mazé list nái de tálla. Tuáñttú fiyo manúic houwá asé. Best friend ó forók gorí no faro. You should make a list. Tuáñttú list bano, mone mone likíyar no. Monor mazé uggúa list bano, "He is my best friend." Ibá añár best friend. Añáre ekkili fan hábaile ekkón añára ítare best friend mone gorí. Eddin eddin tuáñr best friend ibá tuáñlla, tuáñr future olla bicí harmful ói zaibói. Saiyó faiba. Añí face gorí aiccí de hínottú. Óitoba tuñí aijjó face no goró, óitoba tuñí face gorí aró giyó goi diri. Ar zudi face no goró tákile sámne zudi loppa, please knock me once. Añáre ekbar knock goríba. Te aijja topic óilde héddur. Ar añár video gín zudi onora YouTube ot sódde tákile please subscribe my channel. Añár channel subscribe goró, uggúa like diyo ar onora comment bicí zoruri. Facebook ot sódde tákile añár page ore like goríba ar añár page ore follow goríba. Assalamu alaikum.